Atomini gimin da·o talatna am·enga. Ia Atomira mai dakgipa online shopping, business opportunity mangmangma, ba ini ning·o maiba dal·gipa dongama, uko an·ching niangna da·o. Atomiko kuligipakora Park Han-gil ine mingana. Iani giminba an·ching research ka·ongode ini giminba ma·siangna man·kugen. Indiba da·ode badia badiango kulia uko niangna. Da·ode inon tale ma·singjokmo. 2009-o Koreao a·bachenga. 2010-o USA, 2011-o Japano, 2011-o Japano, 2014-o Taiwan, 2015-o Singapore, 2016-o Colombia, 2016-o Philippines, 2016-o Malaysia, 2017-o Mexico, 2017-o Thailand, 2018 Australia, Indonesia, 2019 Russia, 2020-o China, Hong Kong, Colombia, India. Ia a·songrango kuliaha. Da·ode sing·ani. 2000 bilsioni kam ka·e ia company-ra a·gilsako direct selling news-ni gita badiaona sokaha? Ianon an·ching namen ma·sino ia company-ra namama namja da·on nikanggenmo, badiakon soka uko mesokatenga. Ian direct selling-ni news. Iako Google-o an·tangtangba search ka·e nina man·gen. Da·ode 12-gipako niatbo, Atomy. Ian 12-gipa rank ong·aha. Ianon chanchi niaibojokmo. 2009-oni kam ka·e, 2020-ona kam ka·oan 12-gipan sokiaha. Bilsi 11 kam ka·oan ia dingtang dingtang award-rangko man·angaha. Iako niaibo poraiatjoka. Ian dingtang dingtang awards-rangko man·angaha. Ian 2009-oni 2000 da·o 21. Ianona kam ka·oan indake award-rangko man·gipa company ong·a. Ini philosophy-ba ning·tuamo. Iano KORMAR aro KERI dongkua. KERI-ni full form Korea Atomic Energy Research Institute. Inisa research ka·ate tariatana uko formula bikotbako taritimgipa company-ra KORMAR. KORMAR BNH gipasa ia Atomyni bosturangkora taritimengana. Ia KORMAR-de world largest manufacturing ine agana. Indakeming KERI-ara a·gilsako gnigipa ong·ana. Gnigipa research ka·chakram ong·a. Ia Atomy company-ara VR, XR inggiparang donga. Virtual reality, mixed reality, extended reality indakgiparang dongana. Da Atomy India-ni MD ong·enggipade Dr. Abraham Lee ia ong·engamo, ian da·ode nirokenga. Da·ode mai dakgiparang dongangkugen bosturang. Bosturangara namama namja? Bosturangni philosophy-de absolute quality, absolute price. Darang company-ba ia gita apsan quality-ko apsan damo palna man·jawana. Iara absolute quality ong·a. Da·ode India-ora an·ching business ka·na man·jawa, iako an·ching niatna. Iani bostuko bilsio changsa ra·oba member ID active ong·e dongaia ine agana. Iano nikenga 295 PV-de baitana 1000 PV donga. Inakode direct selling-ode gimikan PV-nasa bostuko ra·enga. PV man·ani gimsa bostuko ra·enga. Ia PV-ara chasong gittamnan dongkamgenna. Inakode iako dakna man·a man·jawa chanchinibomo. 295-rangko briatede business ka·na man·aigenba. Aro PV-ko nibo 1000 dal·a nama man·jaian. 885-ni toothbrush-ko ino ge·chet donga. Iko ra·aton 6,000 PV donga. Iako PV-ko nibomo, PV dal·dala. Atomio join ka·na free, tangka gongsaba nangja aro package dongja, join ka·chingo package dongja, no product or package to join. Na·a inode gittangba jan tini brena nangja. Ino jan tiniba brena nangja. Aro 2 lakh ine agana, 2 lakh-kosan na·a janggi tagimik nirokna nangaigen. Ba team ge·gnimo left right donggen, na·a ukosan nirokna nangaigen. Ino 4 lakh, 6 lakh, 3 lakh ong·jamo. Ino 2 lakh mangmang. Business volume-de inode plus out ong·jawa, nangni ra·atgipako accumulate ka·angaigen ba chandapdapangaigenmo. Mobile-on gimik dakna man·aia, join ka·atna man·aia, bostu order ka·atna man·aia, skie ra·na YouTube aro Google, Facebook, Instagram, Twitter, iarangkoba skie ra·na man·aia. Aro manderangna aganrikatnaba an·ching da·ode phone call, video call, YouTube video, link iarangko watateba an·ching uiatna man·aia. Ian gimikan online system-sa. Nang·ni bostu order ka·atgipa nang·ni post office-onan sokbaigen, ba nang·ni address on·gipaonan sokbaigen, mobile gita bilatgen, post office-onan sokbaigen. Bosturang namnama. Ia business-ara maiki ta·rakenganode bosturang namnama, system nama, business plan nama, profile dal·a ba bilaka ine a·sel ta·rakenga. Aro iara ia foundation ba iko bikotgipani story-ko niebomo, story-ko ba golpoko niebo. Iara maidakgipa awards-rangko man·aha. Ia Han Gi-rpak bara saksa dal·gipa mande. Direct selling-o experience ong·gipa mande ong·ana. Atomy India-o 2020 November 11-osa a·bachenga. Unigimin ian pilaknan namgipa chance ba opportunity ong·a. Ino join ka·na sika ong·ode, join ka·na man·gen, join ka·na free. Ian gimikninmo, ire da·osa a·bachenganigimin chance nama ba chu·sokna gita altua. Iano kam ka·na gita Atomyni profile-ko, Atomyni business plan-ko, Atomyni system, Atomyni philosophy iakosan ma·sichengna nangaigen aro maidake kam ka·na nanga. Eight step to success-kosan ma·sichengna nangaia. Atomyni gimin study ka·na YouTube-nikon A to Z man·aigen, online-on donga aro chingaba dakchakna man·aigen. Mitela.